Indigenous Peoples Forum Manipur, Manipur State Chapter of the Northeast Indigenous Peoples Forum. Asigi chapter ama waina akoina meeyamda Manipur ki Press Club asida koi Manipur da laiminariba Manipur Indigenous People Community singkuti makta appeal ama khak taujari adudi lakadaba August ki 9 2025 sida World Indigenous Day aduga International Day of World Indigenous Peoples haina celebration of Chaobama City Convention Center Infalda Panthoga Dori Masi Panthok Pasi Handaki theme se akwai Indigenous Peoples' Right to Self-Determination, a pathway for food security and sovereignty. Haibagi theme asiki makada celebrate tawgadoribani. Masi akwai na tawgadoriba se Indigenous People Forum Manipur se Manipur State ki chapter ama waina akwai na host tawjagadoribani. Program di Northeast Indigenous People Forum gi Northeast ki waina sinba program ni. Adona sumaina Northeast ki waina sinba se chahi khuding state tongan bada rotation waina sinjaba lanjabani. Adona 2025 se Manipur da masigi Northeast ki waina celebrate tawsi haibagi tamakta akwai Manipur State chapter ama waina leijariba akwai gi masida host tawbiyo haidona akwai na tawjabani. Aduna lakadoriba August 9 da World Indigenous Day akwai City Convention Center Manipur Infalda tawgadoriba sida Indigenous people laiminariba punamak na sarug yabiyo loina masida lakpiyo haibase akoina ngasi sige ichinaw media gi through digi media gi tarap digi akoina mayambu khanghanjari aduna Manipur da lairiba Indigenous people haibasida akoi karimata controversial leite lainingaishu leite masi Indigenous community mayamgi platform amakak United Nations na Madugi Shinbi Kiba guideline ki matungi na akwai Indigenous people mayam all the way gera India the way gera everywhere the way gera Indigenous people community haiba makai se chamina bayaba gi platform amakak akwai sinjabal lanjabani sinjabani aduna Indigenous People Forum Manipur hai se particular tribe community amagi khakta nate adubu Indigenous people makai community makai gi tamak adugumba oijaba akwai platform amani aduna masida akwai particular amagi natabanena akwai da karimata issue leite aduga atotopo issue madu mada mayam leirasu Indigenous People Forum Manipur ki chapter ama oina leibasida di lairiba magi toan ba issue punamak to akwai gadi mari leina de haibasisu prajada akwai na sengna khanghanbasini akwai di Indigenous people mayam gi right aduga Indigenous people amagi identity punamak ado international level da demonstrate tawba yawningai akwai Indigenous people gi issue mayam grievances mayam ase international level da yawningai akwai hona jaba sinjabani aduna Northeast ki Indigenous People Forum haina chahi kaya dagi laktana lakre adugi chapter amani akwai aduna chapter ama waina handak lakadaba sida akwai madugi All Indigenous People Day se akwai na host tawjabani masida Northeast ki state Arunachal Pradesh, Nagaland, Assam, Tripura, Meghalaya, Mizoram. Hairiba steps in Sidigi, loina delegate sing, akwagi mapamda, lakadori, sigi program ki tamakta, particular oina state taretigi, delegate mayam, mi 50 muk hena, lakadori, madugi akwai shem sabaloire. Loina na akwagi handagi chief guest ase, akwagi Tripura gi Ningthau. Ujay Tripura gi akwai gi Ningthau mahakna chief guest akwai oibirani aduga guest of honor aduda toan ba Nagaland gi MLA yauri Manipur gi MLA yauri Assam gi MLA sing yauri aduga special guest sena Tripura gi MLA ama aduga akwai gi Assam gi MLA ama haina asina special guest oina tawrakanda akwai lakadaba World Indigenous Day se mapungphana panthokninga akwai sem saba loire aduna masida akwai kanamata karam any group ta any section da akwai controversial leina de leibusu mathausu tade leisu leite aduna controversial leiramba mayamna chinaramba pot punamak tu tawbigunu thadokpiu adugumbadu akwai leina de leirosu akwai senthoknare aduna hojik Indigenous People Forum Manipur haibasidi Northeast ki
Indigenous People Forum ki Manipur State ki chapter amani repeat tawjari particular oina tribe amagi community amagi khakta adugumba leiba forum nate adubu indigenous ne haiba makhai mayam gi forum amal leijare hairaga World Indigenous Day United Nations na yabiduna every August 9 sida celebrate tawgani haiduna madugi order madugi mayam na tawnariba duda North East Indigenous People Forum na North East ki oina sinjare hairaga Manipur sida panthokpani Manipur sida panthokpa kanda akwai Indigenous People Forum Manipur chapter sina host tawjabani masi mayamda khanghanjabani sengna aduna masida karimata chinaba adugumba leite controversy chaningai su leite confusion chaningai su leite aduna akoina program sem ki bapunamakto madu gimatungina mapungphana akoi chapthagani program da ahongba karimata leite program da akoi adugumba yaye yade haibasu leite aduna program ase mapungphana chathagani mayamna masi support tawbiraga indigenous ni haiba makhaina masida saruk yabiyo